Bon bini awe tardi na algu òf un evenemento un bia mas históriko. Dikon históriko? Pasobra manera Leonard i Luti a bisa, 6 aña pasá a kuminsá ku mas o ménos 200, 250 mucha. E aña akí e torneo a bula mas di 1000 mucha. Ke men e trabou ku a bin ta asina i tambe e pensamentu dor di nos banko amigu, tambe FFB, ta mirando su frutanan. Ke men ta p'esei di parti di gobièrnu, nos ta sumamente kontentu ku e inisiativa aki, pasobra komo gobièrnu, nos no por, en berdat, pa tin kancha di deporte pa nos hóbennan por hasi deporte, pero ku tur inisiativa en partikular tambe ta yuda pa asina tin mas desaroyo pa nos hóbennan. Mi tin ku bisa ku un pabien tambe na tur muchanan i coachnan i tambe no solamente públiko ku a bini tardi, pero mayornan ku ta pone e konfiansa den nan muchanan òf den nan hóbennan pa asina e proyekto akí lo por sigui tambe den futuro un éksito. Un dia mas, di parti di gobièrnu i Indebon, nos ta sigui hasi nos esfuerso i tin mas kos grandi na kaminda i un dia mas pabien na Banko Maduro, banko nos amigu i tambe Lito, klaro, Lito. Sin Lito no por hasi nada, bo tin checkbook, lo avisá tardi i tambe FFB i tambe tur, pero tur ku akinan a bini tardi, foral nos coachnan ku ta hinka tempu pa nos muchanan pa asina sigui ku desaroyo di futbòl. Un dia mas pabien i ban spera tur otro kos ku nos bisa sigui kana manera ta ser programá pa akompañá dia tur muchanan akí, hóbennan akí, nos por mira tambe nos team nashonal ku ta bai sigui saka kara di Boneiru. Danki.